Kiatewme, wangro lu ze taibe misuibe tâtew ra hangge namai tingnai pui die lu luigum ze wangchang da. Ranggia gene, ziemmena ne program tew gai ze bam ne su Tingwang ne ngau dai mak lei ze na pau hi ze wangchang lak lei chibe haimena ne chi da. Pau ziegene namai tingnai mikpui za, misui siabe mak ze, misuibe, mi mikdui pat ze bam lei zaine du misui siabe mikdui mak ra, misuibe mikdui ra ne chi a da. Pali ning aibe luage kedeirei lungbe tak nda lung tat tibe pali ramme ning aibe luage misui siabe du dau lei ziemmena dage mei pum chang ni ziegene. Kane, mi mikdui patbe ze, misui siabe mikdui mak ze, misuibe mikdui hangne nui ram ra lei. Pau ziegene, aige sangtew ze wang ramme zai, aige anui gu Reibak Presbytery gu choir li wang ai la da. Rasam ne rang ani luigum ze, misuime je ngua misui ai ha lau, zai kahap ze ngua hap kai ha lau, ze rasam ne chu rang lei. Pau ziegene, rasam chai sui ze, aige, hesangtew ze wangme, mpeu chang ze bam lei, nu tuâ de lei. Mai, hai pengeu di pe tâtew rabe ge, aige misuitew ramme, rakiang ge chim ramme, misong la da, lesu du program ze, a da du wangchang de bi ziegene ya sui da, pau ga da, aigum ta, gu ra ngau lu ziegene, lesu anui phi tat ti chai sui ze, phi ting ti di chai sui ze, anui ze, ta ze, bi su ra tew da. Surai ne rasam ke lu ze, pau bam ze, la ka ka da, pau chang ge, anui gu pastor du linglep tâtew ra hangge, pei ra da, chipau chang dezaine pa ne, linglep kaibe tâtew lu kechang ge, NP choir ne leutew bam ma da. Rasam ke lu ze, dui ne, bam ma da, phi tie da ze, sai ne be misong a lamui, misuibe rasam du, zai ne kau kau mei lung hang dibe ha ram du sai ne be misong a la da, chu lesu du, phi ze dui di ziegene, duibe gene anui phi te lei, chu gene chi a da. Chuna rasam mi ke lu ziegene ra da, kau ma rasam mi ke ra hangge, katuabe lei si, number 105. Hei, Tingwang dage suibe sam pau gai lau, pe zi ze kû bam lau. Hezat ramme ruage pe gu tâtew ramme chî ra tewlia gai lau. Leni, katuabe gu lei si gene, Tingwang dage misuibe sam pau lau, zai pe zi ze kû lau. Heram zat leine dage taibe tew lu ze tewlia gai lau. Rasam ne rang lei, pe ziegene anui mai kibau chang ze bamme, pe gu ziemmena chang ze bamme leine, mai tâtewbe leine ze, Tingwang ngeu di ra hangge anui tew lei, chibe mi chi a lei. Pau ziegene, anui pe gume, pe name changbe ziegene, anui suibe ze, Hera da pei da, zai anui tâtew leine ze, kedei pereime dage Tingwang tâtew, Tingwang gu tâ zai gum ku lei, chibe ze, sa ba gai ra hangge, anui ze pe gu ziemmena de lei, chibe pe gu ziemmena rang lei. Pau ziegene, pau sam bam lui gum ze, anui keringbe tebei tewbe tâtew te gu mak lei. Pau sam gu ni kia pe kaibe ze anui hangge kering sam chang ra pei ra gu kering ne mak lau. Hera gu sam ibe, kia ra hangge. Kenime tâtewbe peruak medai. Dum kereu ne keu ra. Chize ningnui ’nteumena dage benai Israelme leine dage chilia gaibe ra hangge, chi ningnui ne gia gai ’ndibe Hera ne kechaibe gene puakchu gaibe peu, Nazarenpeu Isua Khrista ziegene aipaupeu je I ze ningnui suage sap kai de lei. Aipaupeu za ningnui hekitewbe ne tâpatbe chukâng de lei, kane chizene pe mik chukâng dilangbe chang di de lei kacheube ze de lei. Zai tewka'nringbe mimi dagene ngau ra ga lei, tingkehube kangge kêdabe ziegene anui je tew'nring gaibe ra hangge ziemmena dage pei gaibe mâ de ga lei, ze acheu bei de lei. Pau sam bam, kia pa kaibe ze, Hera gumpeu ne dibe changna ge hingnam gai lau. Chunage, pau, tingchu, kidung ne, kehungbe, pe sikiname ne, pe sime ne, puipeume ne kung tâtew lu ze, chunage, Hera ziegene I la kai ra tew gu lei. Chunage, I, Reverend Daniel Neume, Pastor in Charge, Ndeu Pastorate, Ndeu Presbytery, ne pau, chukâng ze, chi bam ra hangge, ngaume leine ne pechu hui ze bam ra, ngai mak ze bam ra, puipeube ne du, ze sikiname du, kehungbe tew ai ni ze, chi bam ra pechu kang ze chuna, peu pe na zai, herui ka'nchibe ziegene I la kai de lei. na ra ke da. Aipau chikam, ya kai ge bam ke da ke da. Aipau ke da, hing ba chang bam lau. Peu, tuasau lakbe neme. Yanimena, hezie 21, pekeukeu sena kum 2001 gene lung da, hezie 16, pekeukeu na kum 2021 gene. Mengeu. Sum gaime, pepui, pepeu, hezie 16, pekeukeu na, keu 12, pedum, petingkum, kum 5021, aige, chipang ge, rau gaibe ze lei. Hungbe petau di lang ze, anui chi rabe, ki kat sa ra da. Ki kina chang ze, pui peu chang chang da hungbe. Nanang mepeu du hung lei, ze na, kilung kangge, kesi ze, su hung lei. Zene, kilung kangge ge kat ze, kehungbe, bam, bam lei, chilem kinam de hung ku lei. Nangnui kakene, aige chu kang tei chu sap ka de du, kehungbe tâtew chi mak zena, chia pechu hung bam lua ra mak lei. Kane, pechu du, kehungbe ze, ka de seibe kehungbe ze, pampau peu ze hung lei, kacheu chi ke lei. Herakiangna hingde sie ne sia lei, kacheube benai ziemmena sie gene sia lei, kacheube leine tew mak ze. Kane i lei, kacheube tewbe ze, pechu hungbe chu kang tei nsap kaibe ze, tewpui gai de lei, kacheu chi ra lei. Ze pau chu kang ze, kangaume leine ne, chi bam ra, ngau tâne ge pechu du du, hung ze milung ge, maning chi bam ra, tei chu sap kai de lei. Aza sena ge kapelume tei rang lei. Mai ge, dai dai gene, kekat ze kehungbe ta, tewbe ge, hengeu tewbe, tei ze wang ai ze bam lei lu lu, ketuabe pei de lei, a ze, peting dui de ze, sawai nan ze tat ti da, puipeu sa ta di ze peram name, aimena ne, milung ai la katesangbe, deirei kengaube sie ga, pa ne tew gai de lei. Dadege, herasam pau gaibe, kedibe, nam ze kehungbe ta kedibe, tew gaibe ze. Mai anui ngau gene, anui hangge function ibe ngau wang chang aipeu, Tingwang de tua da. Pa kenabe ge, chuna hige. Anui chapeu, rasam, kedui lei du, haimena chi ra hangge, chuna, ka rangge, hangge program wangchang dai ziegene, i lei. Tingchangbe gene seu ze, pa, nariam ruage, Pa tâtew ze, gu kaibe tingkum kechum runne da. Na pa ringbe ting ze tingkum kai ze kerune pa ring ai ze, puipeu gu rakiangna ze sawani tat ti de lei. Medu pa, mina poine ze pa chîngchube ruage, mina poine ruage, mi ngau gaibe ruage, mi ngau puibe, mina poine kime chang lei. Ziemmena, penui chîngchube ruage, penui kang ruage du, tewze, di kagebe tew ma, mina poine ibe kau, chang ze pa chîngchube ngau lu ze, misui sang bam lei. Zai, pe kang hiam ruage, pa, ze pa kedeireige, lungwang gaibe ge, mina poine kibe chang bam ziegene, mi ka'nzabe rasam, ndaigum ze wangchang gu mei, ze hegui bam rasam, acheu ze sai lei. Mine ge, pa lungwang lube ge, pumling chang dibe gene seu ze, kang ruage, nariam ruage, gu kaibe ze, tingkum kechum runne, pa sap kai lu ze, pa sau di de lei, kedeireige, pa lungwang gaibe gene, kum changna ze kat gene chu ze, kum changna ze ’ngkai kat ge, pa sau di de lei, aize tingkum du ’ngkai kat runne, pa ring ai ta de lei, chibe ze, dereige lungwang gaibe ringting ze du, chuna rang ai de lei. Zai, michame, pa telung tak kibe ram du, misongga sa ra la lei, kane, sawang kamak lei, hangka ne lei ze, sai dibe ziegene, ya chuna, apau ria gene, sau ra de lei. Aize, anui chapeu rasam sai dibe ze, nariame hangge du, lunghang ze ramme, mina poine ramme du, i du, i keringbe ting gai gum ze, mina poine a gu rakiangna ne, ka'nsabe kau chang ze, i du lungwang gai gu lei be, mi kering ge lu sing ge lu ze, chîngchu ra hangge, peu ra kau lei. Chige sap kai ra kau lei. Ibe tew ra ngau dai lu, pau peireige du, misikina, miramme na, zai, kang ramme, zai, pechu chi ze bam ramme, haimena, hezie ka ze, mi gu gari bara chua ze, zai mi zie ka ze wang ze haimena, rangeu tew ra hangge, pehî ibe, ngau gai lu ziegene, Tingwang a Rapeu ze tua lei, rangeu di ze bam la. Hegi kunta medai hige, pa ze, keringbe ze, peramna pekangme, kilung kang pepuipeu gu sau ze, Hera guangpeu gu kuaseu lu i tat ti de lei. Pa ze, kahereube tak ge du, peka runne pa hereu ze pung dang lu, kilung kang gu du tew kereu kai mak lei. Kilung kang gu du tew hereu ze, tew kurcha tew ze, reheuki tat ze, mâ ketew ze, mâ ketew ze, mâ ketew ze, tew lei kagai tak du tew mak lei. Namai Nrebu Presbytery ra hang leu mine pau lu tew lu ze bam ge tei ta tew da ra benai, ’ngking de rabe sua Tingwang gau, ning dagene pa wai ze kangabe kie lei. Chigum ze namai ne seu ze pau leu, kena ze ’ngking aime leine dage, helung ge, herasam poibe chang ra, kedeirei hereu ne, kedeirei ge kachuk ne pui ne sung ’ngking aibe ge, milung ge ningchu chi taube chang bam ra hangge, namai aige heleume ne herangme ne, heleu ruakkibe ne heleu mungkime tew gai ni peireige, nang herui ne kangabe kibe pei gai ze kansang chang ra ne kangang ki kau ze, nang ne hing nam lau. Jerusalem, mak ku da Daikui le, zai chiapat kedei du cheu ze pe sinai kina ze, leusi lam gu du i sang ze, nchuna na nai ge anui zatme zai anui ramname, mi gu herakiangna ge mâ kedibe kau chang leu gu lei ze, mi du hegui bam de lei leuse du, Hera ne pa keringbe diebe ze wangchang dibe ziegene, pa ne namai petâ rabe tew lu ze tat te lei namai, pa ne leusi ketei lu ze mâ ga dibe tew wang gu achievement, mâ ga du wang gu du mak, zai penâu kukeu ze, misuibe mai du mak, pa ne anui hangge mâ ketâ kedibe, kedeirei ge tewliaibe ziegene namai anui kahelu lei kacheube, zai pe sikiname, pe pau pe paime, pe gu herakiangname, zai pe kang hia tew ze bamme, wang lei kacheube anui ning ai ke lei. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Kechaibe ze dui lu, ze ripat kaibe Rapeu, anui wang Jisu Khrista ka'nggiabe, Hera bepeu kungbe zene herui ka'nchibe nguapuina tâtewbe ze, anui ning gu meruage pe bam sang, ne pi sang ne ge zene aine zuapat te ze menu du, nang ne anui prei ngau tâtew ngau ta ze bam lau.